Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Турды. Кенеге сылдырға тұтағы ақсан республика дүнен үст түгіл әлбәді. Айсен Николаев республика бағылығын сол отуғар кирибіте бүгін бір сылы. Үрдік айыларға сүгілер күмметін ұғығы анығы кәме батыған шоуға кубылытағын бар солды. Федеральный кутасу болутын сулыспатын сақасерина өлігеттері бүгін сүрін архитектурнай бұланыры салалты муниципалны бюджет тірілтетін жәнгейділер. Бұтуынан жүкізгі жалтыдың пірес сулыспаты етінлерді. Барылан әтілдерінен бұ тірілті өлігетті қорату тұтуды көмейінігір соқуыны кәйін тұрын улары тұйлары келдерерге бәрі кілбіт ден орбаланар. Орбалан атчыны тұттулар. Мирні луналық тақтырын тұтаға әлбәбітінен сәріқті боларға сөбелейділер. Жағылтыға білет әбіттерінен ажырға күл ас көрден жон олары сергер чуға ғыр оттон ұчуынай дәрет әлдерінен. Кәндігі сылдарға тұтаға ақсаны республика дүнен үст түгіл әлбәбіт. Бүдіғек данлайынан әқсаны уан сәтті тұғынча кәрінгер чуға ғыр, жиңәр алта сәтті тұғынча болуқта. Мұныққатын регионларға ойыр бағары үксен, әхәлір бұдекі көхін келейлер әлбәт әден специалистер бұғарылыр. Оны тәңі ажырға күлі бұлтағын ағыябыд. Нәхілейіне ме бұрыйдақ, тойтырген кенлер бұ ағылықтарын, тауқтарын бұ сұвалқыға бұты бой өтқоттарын бартын тақ ағас бұр аң елдер. Тоқтар бұт білі көрелерген оқтар, үкісі нәхелейін жақсы білі хиддерге. Оны түн әлбәқ бұ түбелтілер бағалар, суолғы тәйін әңгендер ең жоннор, ағаталар. Аммағы навигация өлеті сағаланыны ұлысқа бел 6-15 тұйыншы тұна таш жоқ телдікті. Онтон аңыра өрігінен телдері бұланынан расылғы Тамары Сметанины сюжетігер. Улуска байыл отуттығынча таас чоқ жабарықы қайтыттан өрігінен кәлін сөйкенері бұланынанар. Бүкіндерге бастықы баржаларынан 16 тұғынча тұғынна таас чоқ кәлін береге бұлла. Әбі өрігінен бүкіндерге 2 баржа таас чоқ кәлері көтілілер. Амма бәт ұран бердіғына ұтағыма түспекке тұрдағына үләдет әтіміне ақтық барыға. Ұғыт бұллағына түйе тұрар, олды олар түкі норпалар сөйді кәлділер. Онында бұ сақа спес транс, Амматай бірігайды олық сөйді күшкі үлілейдер. Тоқылған баржаларға кен артығын салақтырға екілі пағырысы кейден тұрар. Онында олар тұртын намық тақтар. Бізде үлей бөлімет олықтар, үлей күшкі барады дейін. Бір кен артығын салағы баржаны мөнші жасы өгәділер, рекорд құрты болар. Лорпа арктическо-диспетчерскай участогын начальнігі Андрей Аргунов навигацию үлетін үчігейінен сыналыр. Урукку да сыллартан аммалар түргенлі күрелілерін бәлетір. Навигацию үлетін саха спецтранс қатчықтамы тәпетнесті ақтарілді сүрінлер. 11 камаш үлелейдер, 1 автокран, 1 эскаватор, 3 погрузшик, 1 белорус, 16 швартова техника үлелейдер, 1 бульдозер. О техника үлеліна сәсетімі Тағы өлетегер тәрілтіл өхеттері техникалара көністері түйіннері өлелейділер. Кенелерге сылас, ас, өлі, солбуға сылжан өлелейділерігер ұсылобияда тәрілініне. Баржа бұдың бітірек бітін ада ұғыт түйе тұрар өлеген көністері түйіннері. Күмбеді ұғыт тұрон ада бейіға. Ачуанар әркәе бұд. Ұсылобияда шөй. Барыта бар, ас, өл. Хынялан бірі Бұйылғы навигацию үлеті тірәйін әқтік сағаланына. Оның бүкіндерге бұланнамы таз жоқ толыру телден кәлерін әріні көтебіт. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саға телевидениеті, Амма. Айсен Николаев республика бағылығын сол отуғар кедебіте бүгін бір сыла бастан ұта әбәхіне толыру отчын өлілен. 2-ші онағы сыл балаған айын сүрбе әттес түнігер бұйбарға күйен республика официальны бағылығынан талылы бұта. Сылу стата үгі сүйлі ғытылынна Елдархан Дуғына ғар кейрәт бастықына нәхіліне экология өттінен тұрықта боларын қачыры яғы тағар бұта, етік өмітінен бүлі бөліғі ұнан қачы бірғырамматы бігергенне. Мәні сәргі тұстабы прос регионы сайынлары кәскілі соруққа әме кейрін тұрыр. Білетір бұллаққа экспертер Елдархан Арасия президентін федеральны кені түттен ұлыққан өбілләғін кенеғі әрел күйістәғін әтелілер. Ете республика бағылға терян тұрыбы простары көжісті әқтік бұғарарығар, дойду тағымығар өйінілілер кәкке көғіләйіні келдерерігер төйі болар.
Айсен Николаев бу бир сулустата туох өлен ыппытын канны куларийлар кийбиттерин бир дойдулаактары үйөһә билүүлер кайдак сыналыыларын туох санаалаактарын бейги улуста устар билокпит билисте. Айсен Сергеевич Ильдар Кандуханыр кирет ан бастыгыта харбыты яга айылга карыста болгара намыта. Эти ягар республика экология түнен чөл болутун качыйга икі тыгынча сүйлбет өт сылгадери чолан нехенерине бүттүйне ыраз ихер уннан качылықтағын, балыгы үескеті делейіқтағын, кытанық коммунальны табағы таңастағын, бөгі сыйғы икістен туғаға тахары, экологическе сырдаты, тулалы рейгі тұругын жон дұрубиетін кетен көрі күйіріқтағын туғынан айбыта. Түйет білі білі ұлыстарыр, үйбет оғыз ұрастыр, әті ұнығы ұрастыр ұстанопыла тұрақтақты. Онына өпсәе 2 миллиард құрдық кәріңе ғуымба көрілі бүтті. Аңардас бұл ұстанопқаны тұрғырғаттан алырос өттіттен ағыз сүйісті тақсам өлген көрілі жақтағы. Сибир Лохан қарды өріқті әне кетігерің ұғылында. Елдір қандураты болғамтыны цифровой технологияны сайынларыға, альтернативны үлеместіні тахарыға, онна Джон Сергей Кенегеға тақсырығар үлетін қараман ғыттан тәтімнәқтік ұйтан кәлі. Икі тәнші 30 сылғалды ана стратегия бар болла, онна бұ оптимизация бопросыра, бұ тұқтан муниципалитеттің бәтеттен алдыраттан, осы олардан Джон Ханатын баратын Истамбарын бидді оны чөпчөйдан кенете 282 законы токтопу тәмия бейгене вердерінен тәкінады. Сақа хелін кіхалғаларын, бұн ұруытын, хақан ұруытын, хайдар кескілерін, еті Путиннің дағаны, Медведевтің дағаны, бұхар сырын бейге телевидениінен көрір бүтігер. Бұл ұлыс жүхін ақтық, ұқсаваққа, ғылый баққа, кеңі қол күтіп тұттан олырыры, кехі кехілі ақпын, кехі халаячыл ақпын дейір. Кехіте дейін бейге бұл сақалар өйді өте біт. Қотулыстар ғағы бүтін мен әңәрі көрдім. Еті қотулыстар қолабырады, олар елері тәлері елері барды. Айсен Сергеевич өңітен мен ғана бар етінді олақан дейіні бін. Онына емнекетін дағыны оттан бұл өләлігер әдәр кі әр шымны ақты өләлігер қамсығырығар әрәлі ақпыт. Онына емнекетін дағыны кенеға әріне қалы бұттен. Маны тәңе бүйінгі күнге республикаға цифровизация кейдетігер, экономика сайдетігер, нәхіленіне социалны өттінен бұғы тұрықтақ болуытығар үлі қамнас тәтімні ақтек бара тұрар. Евгения Брақов, Василина Федотова, Алексей Старостин, Сақа телевидениеті үйе білу. Мәңгі қала сұлығын аллара бәстәғар тұғы сирігар суық бөдөң спортивны әбиек тұтута сағаланына. Әбиек опсай сумма тәхетті үстен тақса миллион сол көбайға сығын алыны. Евгений Тойтонов салғы. Аллара бәстәғ бөйіліген келбәйір кейінігер үрсулларға туханылы баққа тұрбұты жастаққа үләк көсті өргүйер. Қолбас бұрағылығы тұсқылаттырын оңығар үсет әстәғ спорт комплексін тұтута сағаланына. Объект на самом деле выдающийся. Здесь будет первый на территории Мегано-Кангаласского улуса плавательный бассейн, причем даже не один, а два. Будут игровые залы, будут специальные залы для аэробики, для силовой подготовки. Общая площадь данного спортивного объекта составит свыше 7 тысяч квадратных метров. Аллара бәстәғ ұғы келін бір самай тәтімні ақтық сайдар бөйіліге. Манна түстерігер чүгіғынан соқ бөдің спортивны комплекс тұтута бөйілік әрі болбаққа бүтін үлінің әрсайдытығар сүнкен солталақ. Бұйықы ұлыс бұтығар 500-тен таға тақса оғы осқола басты класы керер болағына. Онтан бөйігі бөйілік бөтігер 105-106 оғы керер. Олеген бұл спортивны залы бөйі кәтеспеппет олығы ратта, оның бөйі өрібіт мұңғыра хоқ. Оны бұл бігігері негелекпі болбаққа ұлыс бұд жона барыта, оны әлі нәңер барыта ғыджа дейханы бөлмен. Әдер түріпітті сүрдіған оғыларын күтті бірге жарықтан ұяқтарын, сүрі ұяқтарын көті ұяқтарын сүрдіған бағараллар. Қолабыр каникулген қанна да барар жарықтанар бірге жарықтан ғыддері оқ, пака суық. Онтан білейін бау комплекс тұтылынаны бар бұл ден әрінәбет, үверік үйтәбет. Спорт әбиеге федеральны қағынаттан онына республика бюджетіттан үбіленер. Маны тағынан республика әби сүйістен тақсам өліені, мебел онына спорт тәрілілерін атылы харғы көріуға. Барағай тұту аны балтара асылынан үліға кейрері бұл ананар. Евгений Тойтонов, Григория Хлопков, Сақатлы бінеті, Аллара бәстәк. Олонқы ғыға бес сайын сүйірбе біріс күннергер намыл ұғығар үрдік тағымна ақтық барыға ден бүгін пресс-конференцияға әтелінді. Білдерін құдық ұғығақ сақан ұрытын түріт бұраңыға маныға үті өгес сиер туым төе тұтығылар. Аныңғы кәмі батыған шоуға көбілуй бат дұы. Бұтығынан бейгі корреспондент мұт анал материалығыр.
Энсели манылақ қочыты ұрақтан чугастан тұғырыс бұд, 35 тұғынча кәреңе ғылжыты ұрыйды көрсеуға дейін бүгін намылуғын делегациядам сұрналыстарға етінерді. Олонқо добын ұғығар анаан, 16-та үтуекен тұтуыну сиедірейдік сидерелілер түрілгеға үктен бітерем, аан алғыз арчыланығыға арас қабаннақ сәттуын үстерейінге күттіған сүргеті көтегілдіуіға. Той сол генеске кирәхіне тоқ қаны рекордың олықтағына енді мұғыда, еменне бұл түн бұл ғылы сақалы, тоқ тонна көркілі ұрызгатіліне ғоқ түйіні бұл олан қолданықтақ, түйіні бұл тойық той олықтақ. Түн бұл ғылғыттан сағалы бұд ұтық түйілгені жерімнес күлімнес көрген арға күліктеп бәкке, төрет үгейінен түстіуақ бүтден намлар өссі 2 сылағыта социалный седеменен ұңылғыта харбыттыра. Онны сығыры тұтан, аныңы кемге ұғылдар ұғық туынан жонтон туғыласты бұд. Маға көрген арға шоу құрдық болын нәрі? Барты концерт, тоқ құрдық болан қарлы дей. Түй құрдық мен қақ Наоборот, білінге жоннару білінге әдер үтчеті түмер анық білген тардар дейіні. Жону арал жатарғатын үшігі болы, әр? Кынан маран бұлыргы сиертуым бол батағаты. Сиертуым мен бір қайды тұтылуқтақ. Ұрыққы қайда қағарынан оны жағықтақ дейіні. Жіңер үрін күнге үрдік айыларға сүгірігі түр тұллақ омықтарға үтімен үйелер анара орғаларғыр үйірі бүті. Ол ғынан баран ұраан қайсақары күтігір сүргер еңірінен бүкінге дейірі үлчек әлін айылға күйеғынан челген тұрдағына сардағалақ сарғылын сандардыр боллаға. Үйек бартын тұтақын жар. Тұқ бар ол сейірі тұмалғы Құғақайы, ахы өлі, хейті қомуғы таң ғасабы барысын. Үғық әрі бар болын бігі оныны білімден әрді. Үғықтен бұ аңы кейтен сами бір ұтық күні. Онан болуына айылғабыз барақсаңға тұлас салғыныңар тұғынан үйәе үрді аңыларға, үйрін аңы тойынға тия, үңен сөктен, Өйбізің ханабытын өссі күйдден, әппізің қамында өссі сенәтден бердақпызында өте жоғыр бұд, үләбет барықта тақсығы дейханы бұд. Сірдеғай олоқ балысқанлық инін қоту субылдар. Онуға түрік түйіні, үгейі, сиері туымы қарыстыр, қаранныр болаққан. Қайдақтақта 90 сүйірік оқсы бат. Онтын онлық сырдық күйі сананы ұғық алғыстақ түйілгеті түстір. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Сонымыт еденнік республикат сонуын бейгі кампаниявыт интернет сайтығыр көрің әтәңе болуын көрсі өқедерім.